Pamiarsa, antuk ngwetuang Kabupaten Badung clean and green, indik ngolah leluu dahat banget kauratiang. Punika mawinan Bupati Badung Nyoman Giri Prasta matutang majeng samian desa ring Badung antuk madue tempat pengolahan sampah terpadu, TPST. Bupati Badung Nyoman Giri Prasta nyanggra becik ring kawentenan pangolahan luu sane majanten sida ngasilang magot. Kaptiang pamargin puniki sida kadadosang pratiwimba majeng samian desa sawewengkon Kabupaten Badung. Manut dane, rauh mangkin ring samian desa katincapang antuk kawangun genah anggen ngolah luu, TPST, manutin 3R, reuse, reduce, miwah recycle, sane kasarengin antuk bank sampah. Ring pamargin TPST inucap, rumasuk ring kawentenan Bio Village, kaptiang samian wewidangan Kabupaten Badung sida bersih miwah asri. Sampah sida kadadosang rupiah. Contoh loh, berarti saya mau semua kelurahan dan desa itu ada TPST. Artinya begini, kita pilah sampah itu, bagaimana kita melihat sampah menjadi berkah. Bagaimana kita melihat sampah menjadi rupiah. Kita memiliki program 3R, reduce, reuse, dan recycle. Bagaimana kita mengurangi sampah, memilah, dan mengolah. Kategori sampah itu organik, non-organik, dan sampah basah. Nah, sehingga kalau yang namanya organik itu dikumpulkan, dicacah di desa dan keluar setempat. Hari itu juga sorenya kita bawa ke Sobangan untuk dijadikan pupuk organik. Itu satu. Yang kedua, masalah non-organik, baik itu plastik, baik itu botol, baik itu logam, itu kita sudah bisa kerjasama dengan Eco Bali. Kita berdikari. Nah, ketika desa ini sudah sampai berdikari, astungkara, Badung akan menjadi kabupaten mandiri. Majeng samian desa mangda sumeken antuk ngolah luu sane sida kadadosang rupiah, pungkuran, kaptiang Kabupaten Badung prasida mandiri, mawinan kauripan krama sampun ngamolihang karayuan. Ngurah Wira, Bali TV.